Này, giờ mới phát là không có thời gian phát đâu, không có thời gian. Ồ, đẹp đấy. Yiem ndau maah? Maaih nyei oc. Maaih, ninh mbuo butv duqv yiem haaix dorngx guai. Za'gengh pháo hoa oc. Zuqc buonv ziepc buonv mborqc. Mv hiuv duqv lorqc. Yie zungv kuv oix zueiz oc. Nổ. Đứng xa ra nhá. Sợ gì? Cháu đẹp cái kia mà. Mọi người đứng xem hết đi đây còn. Rồi, đẹp. Hết rồi. Yie nzengc mbuo lorz dangh. Yie nzengc se mbuo heuc aqv oc. Maiv, yie nzengc mbuo heuc aqv oc, heuc nzuonx aqv oc. Yie nzengc se mbuo nzuonx aqv oc. Dangh maaih cie. Mv zeiz, mv zeiz mbuo zuqc nziex nor dorngx ninh se ninh mbuo hiuv duqv hiuv nor tắc đường daaih. Mbuo zuqc cuotv mingh. Faaux naaic oc. Yie nzengc se mbuo faaux maah. Buonv duqv 10 buonc naaiv, maiv gaengh hitv, nziaauc buonv 10 buonc deix. Rồi nha. Hết rồi. Nha, nha pháo.